Чурапчы улууһун Мырыла бөһүөлэгэр Күннэй Тимофеева 2021 сыллаахтан мүөттээх ыҥырыаны иитиинэн дьарыгырар. Онон бүгүн биһиги кини үлэтин-хамнаһын кытта билсиэхпит. Күннэй Тимофеева бастакы үрдүк үөрэҕэ физкультура учуутала. Кини иккис оҕотугар олорор кэмигэр мүөттээх ыҥырыанан дьарыктанан көрөргө санаммыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствотын иһинэн ыытыллар соцконтракт диэн анал көмөҕө сайаапка биэрбит. Ол түмүгэр 100 тыһыынча солкуобайы ылбыт. Маныаха 105 тыһыынча курдугу бэйэтиттэн эбэн, биэс мүөттээх ыҥырыа дьиэ кэргэнин, биэс ыҥырыалар дьиэлэрин уонна мүөт ыыр аппараат, ол эбэтэр медогонка ылбыт. Онон дьыалатын 205 тыһыынчаттан саҕалаабыт. Биһи кэллибит, бастаан малбытын барытын үөкээтибит, уонна саамын бастаан аан маҥнай сразу дымаар уматабыт. Аха бастакы кэлээт даҕаны сразу оҥоһуллар ритуал диэн буолар. Дымаар диэн тугуй диэ. Кини була били дьоннор этэллэринэн уоскутар иин диэн. Бары не ханыылар. Буруо ыҥырыаны уоскутар диэн. Ох, мин бэйэм этэн көрөбүн. Кини наоборот ыксатара буолуо. Баһаар иһэр игин диэн кинилэр ыксыылар буотахта. Ынырык түргэнник үлэлээн киирэн барыахтаахтар. Логикан хөккө үлэлээтэ диэби курдук. Кинилэр булааны били инстинктнаахтар булааны. Буруо кэлэ, значит баһаар. Ол аата биһиги билигин хомуна охсоммут, били Если в случае ол баһаар кэлэр түгэнигэр биһиги булан эвакуацияҕа бэлэм буолуохтаахпыт диэн. Туттуу-хапты түргэтиир кинилэргэ диэн. Аха, ол аата эйигин замещайдаабат курдук буолааллар. Бэйэлэрин дьыалаларынан дьарыктана сылдьар буолааллар. Холобура, ким эрэ зобигар мүөт ыла охсор, ким эрэ тугу эрэ гына охсор диэбит курдук. Ол иһин буллаана наһаа били элбэхтэ туттары сөбүлээбэппин. Холобура, кинилэр бэйэлэрэ олох маннык атын системаны бэйэлэрэ ким тугу үлэлиэхтээҕин маннык дьаһайсан бааннар систематично үлэлии сыртахта эн кэлэҥҥин отойдорун ыһан биһэ булаан. Отон тоҕо матабытай уматымыахха ээ? Билин үчүгэй быһылаахпыт да. О, билин үчүгэй буолбатах. Тоҕо? Сайын холобура өссө хайыахха сөп. Аргаайдык хайыахха сөп. Билигин булааны кинилэр олох олох нервнейдии сылдьар кэмнэрэ һэ. Били биһи мүөт бөҕөтүн ыллахпыт дии. Били мүөттэрэ аҕыйах, мүөт бөҕө ылбыппыт. Ол иһин кинилэр олох били стрессовай ситуацияҕа сылдьаллар. Халлаан тымныйда, түүн күскэ үлэлээн ол улейдарын сылытаһатыыллар, хайыыллар. Ону эбиитин кэлэммит өссө биһиги арыйабыт вообще ньиэрбэлэрэ бүтэр диэбит курдук. Ыҥырыалары кытта үлэлии киириэн иннинэ эн санааҕын сааһыланыахтааххын, һэ? Үчүгэй эрэ ханыахтаахпын. Үчүгэй эрэ ханыахпын. Кинилэр булаана маннык кыра даҕаны маннык вибрациялары, эн санааҕын барытын олох копируйдууллар. Үтүктэллэр уонна чувствуйдууллар. Ону була эн туохтан эрэ ньиэрбинэйдээн кэлбит, кыыһыра садьаа буллахына, ол уулуйар яакын кытта тэбис-тэҥҥэ эн курдук буолаллар. Эн курдук ньиэрбинэйдээн киирэн бараллар, эн курдук кыыһыран киирэн бараллар диye курдук. Ол иһин бу кэлэн баран дымаар уматар кэмҥэр медитация курдук миэхэ һэ. Аргаайды уотунан оонньуугун, чэ аргаайды олорон эрэ уматан, ол ыксаабакка. Ол бириэмэҕэ уоскуйаҕын, бу уот умайарын көрөҕүн, буруоҕун кыртыманы регулировкалыыгын. Уоскуйан бараҥҥын дьэ уонна наҕыл баайтык үчүгэй ханы-ханы киирдэххинэ наһаа үчүгдүк көрсөллөр эйигин. То хайын өттүгэр һэ билигин эн хайдах да Эн билин хайдах да медитациялаады. Оннук курдук. Кыыһыра дьалларда. Кэмнэрэ оннук буоллаҕа дии. Кэмнэрэ оннуга ха. Күннэй быйыл сайын отуттан тахса уйаны көрбүт. Онтон биир уйа ортотунан 15-20 киилэ мүөтү биэрэр. Барыта күнтэн-дьылтан тутулуктаах. Мүөттээх ыҥырыалар бэйэлэрин олохторунан олороллор, бэрт дьикти айылҕалаахтар. Онтон ыҥырыанан дьарыктаныан баҕарар киһи бастатан туран кинилэр уратыларын билиэн наада. Август бүтүүтүттэн сентябрь ыйга бадьевай мүөттүөн хомуйаллар. Һэ? Ол аата буллаҕына били үүнээйи сэбирдэхтэрэ били арааһынай жидкость выделяйдыыр дии. Ол үүнээйини буллаҕына арааһынай бу тыаҕа олорор бытахай насекомайдар. Ол аата били тлялар игин. Пать диэн били маннык жидкость таһаараллар. Ол ону мүөт ыҥырыалар хомуйаннар аҕалаллар. Ону били как бы ханаан көрдөххө туох курдук буллаа дии. Ол кыра үөннэр ииктэрин хаахтарынан оҥоһуллубут мүөттэ диэбит курдук. Ол гынан баран сайын оҥоһуллубут мүөттээҕэр онтукан быдан састааба олох үчүгэй. Холобура, быдан витаминнээх да диэххэ сөп, сорохтор эдэллэринэн сөп. Бу именной стамескалаахпын. Бу хаамай пчеловод туттар инструмена сөп. Манта суох эн пачкаҕа кэлимэ даҕаны диэбит курдук. Аха. Единственный хаамай күн аайы туттар инструмеммыт бу. Биир инструмент. Дьэрэ. Аха. Кыра даҕаны эбит дии. Кыра даҕаны эбит. Күннэй диэн суруктаах. Дьэ манан хайыбын ээ маннык олуйан ылабын ийэм Олуйан буолар. ылаггар, хостуургар, тугу эрэ тэбииргэр, кыһыйаргар. Бу улин наһаа воск то прополис туа бу пла кыһыйан ыраастаан кэбиһэргэ. Арааһынай стамескалары тутта сырттым, онно бу маннык быһыылаах хаама үчүгэй эбит диэммит. Онно буллаана то чиэһинэттэххэ бу ыҥырыалар барыта миэхэ мантан кыһын маас буолаары турар ыҥырыалар һэ. Аха. Төһө да хомолтолооҕун иһин диэбит курдук, ону мин бээһэ манна астаах-үөллээх кэлэммин айылҕабын аһаппытым, көрдөспүтүм. Тэһин биир туох курдук буллаа дии били сылгы өлөрөөһүнэ дуу, ынах өлөрөөһүнэ дуу курдук һэ. Гынан баран биһи буллаана дьаат да туттубаппыт, туох да туттубаппыт. Айылҕа биһэн нуутуор оҥорор. Һэ. Оннук Эн моту бу бэргэһэ үтүлүк кэппэккин да. Эйин көрөн баран мун хаддар бэйэм наһаа дьиикэй таҥастаахпын дии А, кэтиэм, кэтиэм. Ата олох сөбүлээбэппин, били үөрэнэн хаалар Ота эбиккин. тиктерертен куттаммаккын да. Хо, улаханнык куттаммаппын. Тоҕо диэтэххэ, киһи били Эйин билэллэрэ буолуо. Ыҥырыа тиктэрэн баран киһи били олох хайыыра. Ыалдьар гынан баран ол кэнниттэн биир нэдиэлэни быһа ныры үчүгэй состояниелаах сылдьабын. Онтугайбын онуттук ордоробун. Аха, онно кыһын ахтабын ыҥырыаҕа тиктэрэ бүппүн игин. Билигин буллаҕына биһи бу бүтүннүүтэ хамсаабатын диэннэр прополистаан биһэллэр һэ рамалары бэйэ-бэйэлэригэр сыһыартаан били ханан да хайаҕас да туох да суох гына олох Сыбаан сыбаан кэбиһэллэр. Сыбаан сыбаан. Үлэлэрэ буоллаҕа дьэ. Аха. Ээ көрүн наһаа шүйдүк олуйан ылар. Удобный баҕайы эбит Бу удобный бөҕө аха. Биир өттүттэн олуйдубут. Хайдары күнэ били бу тигээйилэр били миэхэ туох атын баҕайылар һэ ол хайдары кумаар курдук тас гыннартыхпыт тас Бу маны ыла-ыла биэрэн иһэбин. Аҕам була үчүгэй илдьэ дьахаалаан иһэр. Бу буллаана мүөттэрин ылбыт буоламмыт пустой рамаларга тураллар диэбит курдук. Көрүй. Аны даже бу манна көрүҥэри мүөттээх ыҥырыынан дьарыктанар киһи билэр үһү бу манна ийэлэрэ, аҕалара. Билэр ийэлэрэ Кинилэр аҕалара суохтар билин. Аҕалар барбыт өлбүттэрэ да. Аҕаларын барыларын таһырдьа быраҕаттаабыттара бэйэлэрэ. Бэйэлэрэ быраҕаллар дииллэр Бу барыта рабочий тыһы туохтар ыҥырыалар. Куттаммаппыт. Аха, куттаммаппыт. Вибрация Миэхэ хайдара ураты баҕайы кини. Дьэ, маннык бу мантыкаҕар охсоҕун тык тык. Аха, бу көрүҥ эрэ. Элбэх баҕайы. Дьэрэ бэйэбин олох Аха. Во, резко. Хоп, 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 хоп. Дьэ, Хин көҕүрэттиме. Аха. Аны маны тряпкабит. Аны маннык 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 тык ойоҕостон маннык хаайталыахтан сөп. Бинде хаалыы хохтаахта. А, ты билин папа дальше хайыаҕа. Ай, үлэлээх эбит маннык өр баҕай. Туох биһи буллаана билэбит буллаа бу ыҥырыалар кыстыкка киирбэттэр диэн биһи уже билэбит ол иһин мин буллаана главное медосбор кэмигэр ийэлэрин килиэккэҕэ уган кэбиһэбин килиэккэҕэ угамма манна бэйэлэрэ ууран кэбиһэбин оччоҕуна буллаана ыҥырыа ийэлэрэ буллаана күҥҥэ иккилии тыһыынча хымыыты баттыыр Элбэх эбит ээ. Аха, күн аайы. Балтараа тыһыынчаттан 2 тыһыынчаҕа дылы. Ол иһин буллаҕына, били мүөт уурар миэстэ суох да курдук буолар. Барыта туох чиэрбэ да чиэрбэлиир диэбит курдук сымыыт аха. Ол иһин буллаҕына мааткалары ылан кэбиһэбин. Оччоҕуна буллаҕына туохтууллар били миэстэ таһааран биэрэбин. Элбэх мүөт кутулларыгар. Иһидьэ стуаккын бытамын иһидьэ, бу иһидьэни көрдөрө Мүөт тигээйиттэн куттанар Мен мен иин олох сиэттэриэм оҕо манна сылдьым. Үлэлээх баҕайы эбит дии да эмиэ. Аха, бириэмэни ылар аҕай эбит дии. Хас биирдии тугу Онно били төҥкөйөн полусогнутом состоянии тураҕын ол иһин сиһин хайыра. Холобура эн мүөт ыр кэмҥэр эмиэ маннык буо дии, тигээйилэргин эмиэ маннык тэбээн хаалларарын буоллаҕа дии. Өссө ыйааһыннаах буолар мүөт ылар кэмҥэ. Толору рама мүөттээх буола булахтара дии. Күн. Күннэй учуутала үтүө сүбэһитэ Хабаровскай куоракка мүөттээх ыҥырыаны элбэтиинэн дьарыктанар Василий Алексеевич Дементий буолар. Кини 40 сыл тухары бу салааҕа үлэлээбит баай уопуттаах киһи. Саха сириттэн үгүс киһи киниттэн ылар эбит. Ол эрэн бары сөмөлүөтүнэн массыынанан ыыттараллар эбит. Ким да бэйэтинэн ыла тиийбэт. Арай Күннэй кэргэнинээн Айсенныын биир бастакынан бэйэлэрэ массыынанан ыла тиийбиттэр. Дьэ уонна Василий Алексеевичка биир ый пасекаҕа үлэлээн үөрэммиттэр. Да манна Таҥастаабаппыт. ахсаанынан хас паара буолу? Ынырык элбэх буой дии. 15 тыһынча буолуо. Хүббэ тыһынча. Хүббэччики тыһынча битигээйи. 15 хүббэ тыһынча. Хаалбыта Мин көрдөхпүнэ бары кинилэр биир баҕайылар. Ийэ хайдах буоларый да? Туох атыннаах буоларый? Маннык же гынан баран, эмэһэтэ hun буолар, кынатар ый кылгас буолар телатын соотношениетыгар. Хасыа да биэскэ түөккэ күн таҕыста кинилэри күн уһугуннарар. Күн уһугуннарда Барыт көтөн таххабаттар. Бастаан разведчицалар таххаллар. Тахханнар бу чугас эргиин бартын бу 3-4 километр диаметры бартын көрөн кэллилэр. Ханна үчүгэй баарын билэн кэлэллэр. Билэн кэллилэр. Онно буллаана манна кэлэннэр рамаҕа танец пчелы диэн үҥкүүлээн көрдөрөллөр. Һэ? Ол аата буллаана ханнык эрэ ыҥырыа маннык түргэн-түргэнник маннык хапсынна онтон маннык гынна эбэтэр эргий да эргий буолар. Ону бары маннык көрөллөр. Ол аата буллаана кини координат уруһуйдуур. Билигин таххаҕыт уонна бу диэки хоту хас эрэ далгата, хас эрэ ширина, ханнык эрэ диэн аха координат эттэҕинэ бары истэн баранна ээ сөп бу манна баар эбит нектар. Турдулар да ол диэки бара. Ол эрэ диэки. Эйиэх кимиэх кыылга-үөлгэ наадыйбаттар, туохха да наадыйбаттар. Оло биһиэхэ координат биэриллибитэ. Биһи ол координатынан бараммыт нектар аҕалыахтаахпыт, пыльца аҕалыахтаахпыт. Да, ити хүрүн халлааттар, хэ? Эдэр маатка көтөн таҕыста. Бу улиидаттан барылартан дьээдьилэр көтөн таххаллар. Бу мантан эрэ буолбата. билэллэр дии. Таххан көттө уонна кини ныр күстээх маатка, хэ? Көтөн таҕыста даҕаны хайа эрэ диэки көтө турар. Ону бу дьээдьилэр бары тахханнар, кинини батыһаллар. Ону олох хаһан ким эрэ хитиэр дылы ынырык ыраах көтө-көтө сылдьар. Ону кинилэр булланы ким бастыҥ, ким күүстээх, ким хаамай бэлэмнээх диye Дьэ, ол тыһынчанан дьээдьи таххыбытыттан биир ситэн ылар уонна на лету оплодотворяйдыр, оплодотворяйдаан баран охтон өлөн хаалар. Ол аата бу тыһыынчанан дьээдьэттэн биир эрэ удостоился диэбит курдук. Олоҕор биирдэ оплодотворить гынан баран сэ. Эмиэ үлэ алар. Кини аҕыс сылы быһа ымыттыан сөп. Ээ, хатанаһа шииппытта. Ону бастакы сыл буллаана били туох оҕус буолар. Ну, средняя балтараа тыһыынча эгин ымыты оҥорор курдук һэ. Онтон буллаҕына икки сылтан олох күүскэ 2 тыһыынча, 2,5 тыһыынча ымыты ымыттыыр Ол биирдэ ол эккирэтиһэн бараннар Биирдэ эккирэтиһэн баран аха. Ол кэнниттэн үһүс сылыгар эмиэ үчүгэй, төрдүс сылыттан мөлтөөн барар. Сыл аайы всемирный дьүһүннэр бааллар сэ. Холобура бу 2023 сыллаах мааткалар араҥас дьүһүннээхтэр, хүббэ сыллаахтар маҥан дьүһүннээхтэр, аан дойду үрдүнэн бары биирдик краскалыыбыт. Ол аата буллаҕына кини көхсүтүгэр точка краска хаалларабыт. Бэйэм бэлиэтээҥҥин дьэ. Бэйэм бэлиэтээн. Ону көрөҕүн уже, ээ бу былырыыҥҥы маатка эбит, бу иллэрээ сыллааҥҥы эбит. Ээ бу маатка үс сааһа буолбут. Уже быйыл уларытыахха наада диэн. Хин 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 түргэтээбиппин ээ. Ото күннэр холобура бу өссө биир уратыта диэн кини холобура бу тигээйилэртэн мүөт ылар, онно өссө маас оҥорор уонна чүмэчигэ тиийэ оҥороҕун дьэ. Чүмэчи уонна өссө салфетка оҥорор буолбуппут. Эко салфетка били аһы буорту гыммат. Бу буланы тоҕо оннукка тиийбиппитий диэ. Ули иһэ халгына туох баар били операционный туох курдук хос иһин курдук биир да бактерия да биир да туох тоһуох. Ол аата буллаҕына бу воска антибактериальный буллаҕа дии. Оннук именно условияны оҥорор. Бу восканы уулларан баран таҥаска маннык иҥэртэххэ ол таҥас иһигэр туох да бактерия, плесень да бактерия да үөскээбэт. Аха, ол аата буллаҕына ол иһигэр аһы уурдахха ас өр буорту буолбат диэн. Оччоҕуна эн мааһын олох бу ыҥырыалартан бэйэтиттэн Бу ыҥырыалартан бу сыдьаллар, бу сырье болохтаах ыҥырыалар бу сыдьаллар. Кыһын, естественно, өлбүт ыҥырыалартан бу маннык ыҥырыалартан курдук маас таххабат. Оннук. Тоойха кинилэр били кыһыны быһа уйаларын иһэр олороллор буллаа дии, ииктээбэккэ, хаахтаабакка, эҥин онтуойдара барыта истириэр мунньуллан хаалар. Кыһыҥҥы ыҥырыа эффегэ маннык буолбат. Бу билигин күһүҥҥү, сайыҥҥы ыҥырыа киэнэ дьаата да күүстээх буолар. Истэрэ-үөстэрэ ыраас, уосайынан быдан качественнай маас мантан таххар. Ото күнэйэн бу холобура маас оҥорорго иһин ханна үөрэммиккиний? Ити эмиэ хоҕуруу үөрэнэн кэлбитим. Бастаан манна кэлэммин хайаабытым, ити аҕабар диэн маас оҥорбутум, ону наһаа сөбүлээбитэ. Ону били доҕотторо, билэр дьонноро, хайа бу хантан туох маастанныы диэн миэхэ эмиэ оҥорон биэриэ доо диэ кудайник дьоннор маннык истиһэннэр хайааннар Кинилэр эйигин көҕүлээннэр бу мааска тиийдэҕин дии. Биһиэхэ эмиэ оҥороо дуу диэ кудук хаччы да төлөөн тураммыт баалыста оҥорор ээ диэбит курдук һэ. Күннэй биир саамай сүрүн көмөлөһөөччүтэ аҕата Леонид Григорьевич. Кини 90 сыллаахха фермер буолан, 60 сүөһүгэ тиийэ иитэ сылдьыбыт. Сүөһү ылгы сибиинньэ ииппитим. Чэ бартын ииппитим. Саһыл, саһыл, кырса, таас барыта баар этэ буолбут иһигэ. Ону урут барытын маннык үрүҥнэри харалары бэйэн иһдэр этэ. Үлэҕэ барытыгар диэ. Барытыгар. Инньэ гынан ыарахан букка. Онтон ыадьан инбэлиит буола харамарам үлэтэ дьарыга суох идиэ куһаҕан. Оннук Инньэ ээ. билигин ылгым баар. Күндэ кыым туохтаан дьарыктанан аҕалаан аҕалбытын аҕалла боруобалаан көрөн баран үчүгэй өйдөөхтүт. Үчүгэй Кэм кэм туора дьарыктаах була бириэмэни ылар дьахайдык. Бу буоллаана уруккута холкуос холкуос пиэрмэтэ тиннэти бодур диэн бодур диэн бу. Үс километр чуоккай көтөр атаак уол көһөрөн кэбистэххинэ 8 километр иһинэн төннөн ол уйатын оннугар төннөн көһөн төттөрү кэлэр диэн ааттыыллар. Бары төннөн кэлэллэр. Уйаларын быраҕан оттон оннукка түбэһэн түбэспэтэхпин. Сөбүлээбэтэхтэринэ иин оннук гыналлара буолуо. Уонна биир куттала биһиэхэ эһэ чугас. Дьэ, дьэ, ол баар. Күннэй кэргэнинээн быйыл иккис сылларын дьоҥҥо мүөттээх ыҥырыаны тиэйэн аҕалбыттар. Дьэ, онно эдэр дьон сүрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар. Маайга айаннаан кэлэн сапына Амурскай облаһынан ааһабыт. Онно олох куйаас турар буолар, уже хайын курдук буолар. Хып-былааска кинилэр булан утаталлар. Аны наһаа элбэх били айан тряскатыгар наһаа элбэх били стресс ылаллар. Ол иһин булааны телаларын күскэ баһылыталлар. Ол иһин буллааны выпаривайся гынан диэн ол аты тиритэн өлөн хаалыктарын сөп. Ол аты бу хас эмэ мөлүйүөннээх гурууһу аҕалан иһэҥҥин просто тиритэн өлө албыт буолуохтарын сөп диye курдук. Аха, ол иһин булан ол Амурскай областка эбиһээт тохтотоммут уулатабыт. Ча ол тыһынчаны мөлүйүөнүн ыҥыры аҕалан иһэҥҥин барыларын көрүөххүн наада олох. Сотору-сотору тохтоон уулатабыт, хайыыбыт. Аны ардах түстэҕинэ тент быраҕабыт. Ча онтон тыал түстэҕинэ сбоку наворотун сабабыт. Ча Сотору Бүөбэйдээн аҕай аҕалабыт. Олох, аха, онтон аны кэлэҥҥин буланы Нерюнгри Алдан хайаларыгар киирэҕин. Онно киирбитим буланы 2-3 метрэлээх туохтар гылыыба олох маны муустар сытар буолар, хаар сытар буола, тымныы хаарыйан киирэн барар аны. Аны бу эмиэ киһи курдук. Тиритэн-тиритэн баран үрдэрэн кэбиһиэххин сөп диэбит курдук дии. Аны буоллааны аха новоруотун аны хылытаргытта холобулбаккын диэбит курдук. Бүөлүүгүн, хайыгын, аны эмиэ аны аһары бүөлээммит сапааны тиритэн хаалыахтара эмиэ диэбит курдук. Онтон аны ол регулировкатын ити кэргэним наһаа үчүгдүк баһалаата диэхпин сөп. Аха, олох били чувствуйдуур, бэйэтэ хуоппар буолан били манна маннык халгыннаах, манна маннык диэн олох постоянно погоданы көрө олоробут, кэтии сылдьабыт. Аны буллаана биһиги уратыбыт диэн ити аҕалар туохпут диэн биһи тиийдибит даҕаны бу бэлэм хааланан турар ыҥырыалары тиэннибит да баран хаалбаппыт. Биһи буланы тиийэбит, үс, 2-3 күн түүннэри күнүстэри бэйэбит тэбис тэҥэ үлэлэһэбит. Биһи көрөбүт. Ити маннык дьааһыктарга аҕалабыт Дьааһык иһигэ буланы алта рама баар буолар. Ол алта раманы буллаҕына маннык улейтан ылаҥҥын маннык хааланаҕын. Онно эбиһээт маткан баа булуохтаах буолар дии. Бу биир улей иһигэр холобура 40 000 ыҥырыа баар буллаҕына маткаҕын биир штука маткалаахын хаалларан кэбистэххинэ бу семья хаха иһигэр кэлэн хайдыбат. Ону биһи ону хайыы билэ олох хасы да алтата хэттеттен киэһэ 11-ге 12-ге дылы матка көдьүүбүт бастаан. Холобура биир рейскэ 105 пчела семья кэлэр булан 105 матканы булуоххун наада. Бастаан Дьоҥҥо пустое аҕалыы Хуох буллаҕа дии. Биһи эппиэтинэспитиэркэлэр ыҥыралар буллаҕа дии. Ол аннараа киһиэхэ төһө да эрэннэрбит, төһө да итэҕэйдэрбит, хин бир олох бу мин заказчиктарым, бу мин аатым, суолум, мин репутациям, ол хас биирдии улей маны көрөн, хайаан, олох бу бачча киирдэ, бачча киирдэ, маатка киирдэ, аһаа диэн ол удостоверить гынан хайаан баран биирдэ. Красноярскай завода, Аляска. диэн ааттаах прицеп. Красноярскайга оҥоһуллар, Хабаровскайтан ылбыппыт. Именно тигээйи таһарбытыгар для перевозки пчел. Кэннэ трап буолар. Трабынан хааман таххан спокойно үчүгэй баайы киһи тиэнэригэр. Удобно. Этэллэр дии, эйигин тигээйини тиэйэн мүөттээх ыҥырыаны тиэйэн аҕалыыга маастар буолла дииллэр дии. Усовершенствуем все булла. Тупсан иһэ булла. Явай таһабыт. Хата дии бу. Бу көрдөххө таһаттан көрдөххө кыра баҕайы дии. Онно манна хас дьиэ батары? Манна Тигээйи дьиэтэ? Тигээйи дьиэтэ быйыл уон аҕалбыппыт уонна ол үрдүгэр пчелопакет диэн. Бу тигээйи дьиэтин аҥарын хаҥаччы. Ол оннугу хетте ону матарбыппыт. Уу, дьэ уонна бүөбэйдээн аҕай аҕаллын дьэ. Уонна бүөбэйдээн аҕай аҕаллыбыт. Бу барыта арыллар. Аҥарыгар дылы маннык арыйан биһэбит. Тентэтин аллараа өттүн хайаан баран уонна аллараа өттүн быанан таттаран баайабыт. Оччо халгын киирэригэр мыдан туохтаах буолар айанныырга үчүгэй. Итиигэ диэ. Итиигэ, ха. Хас да хас тени да размера? Шей баҕайы дии. Размера үс аҥаар метр уһуннаах уонна кэтитэ метр алта Бу. Арай күннэ эйиэхэ биир күн туран тигээйинэн дьарыктанабын диэбитин туох диэн аатын? Киниэхэ диэки киирдэҕэ дии. Киниэхэ диэки киирдэҕэ дьаам бастаан. Идея киирэн дьарыгырабын диэн. То боруобалаан көрөҕүн буллаа диэн. Оннук боруобалаан сос контракт ылан билигин эттэһин сөбүлүүр астынар. Ээ, абааһы мүөттээх ыҥырыатын иин диэбэтин да. Ээ, наһаа оннук буолбата. Мин туох ол. Дьарыгырыан баҕарар булла, дьарыгырар булла. Бэйэтэ оннук баҕараах буллаҕын. Боруобалаан көр диэн да. Анна. Сөбүлээтигит дуу, үчүгэй да? Сөбүлээмэ булла, үчүгэй. Олох үчүгэй. Бэйэбит астына сылдьабыт. Кээтэ киһи астынар, хөбүлүүр буоллаҕына, үлэлииргэ да астык чэпчэки буоллаҕа дии. Оннук буолла. Сөбүлээбэт дьыалаҕынан дьарыгырар дьаабыл. Күннэй олус сайаҕас уонна барытыгар бары көхтөөх киһи. Бу нарыҥын намчытын көрүмэн, бэрт хорсун санаалаах ылсыбытын ыһыктыбат. Быйыл Муус устар диэн Саха сирин ыччаттарын фестивалыгар «Эколидер» диэн трекка кыайыылаах үрдүк аатын ылбыт. Баһаар буолбут сиригэр мүөттээх ыҥырыалар үлэлээн, экосистеманы түргэнник чөлүгэр түһэрэргэ көмөлөһөллөр диэн бырайыагын көмүскээбит. Баһаар буолбут сиригэр аан бастаан Уйбаан чаай үүнэр, кини сир кырсын чөлүгэр түһэрэр. Онтон Уйбаан чаай түргэнник уонна хойуутук үүнэрин туһугар ыҥырыалар үлэлиэхтээхтэр. Ол көтө сылдьан өссө таарыччы улахан мастар сиэмэлэрин куоппаһырдаллар эбит. Айылҕаттан ылар мүөттэрэ суох буллаҕа дии. Нектардара ол иһин бу мүөт уораһа тыһыдьаллар сэ. Аны биир эмит уоруйаҕа манна тутан ылыахха. Уонна эмтэнэбит. Эн бүгүн ыалдьаары гыммыппын диэн кэллин. Ону билим булаана бу ыҥырыаҕа тиктэрэн баран дьэ хайдах буолар эбиппиний диэн. Ыалдьар. Иһиэн сөп, кыһыйыан сөп. Ол гынан баран булаана туһата быдан элбэх буолар буллаҕа диэн. Хаамы ыалдьыбат сиргэ Доруобайгын миигин тигиэхтэрин баҕарбаттар эбит. Положение туох Бэйэҕин тигэһэ тыыллар. Чэ бүтэһик. Бүтэһик аха. Уай! Кырт хаһытаабаккын иин да. Кирдиэ да. Ой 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 ой. Ой. Кини жизненно важная была киниэхэ дьаата. Ол дьаатын таһаарда да бүттэ өлөр. Кэлэн эле араҕын көтөн баран баран Көрү иннетин таһаара хатыырда атаан таһаарбар. Көрү. Да? Хата маннык тоҕо барбат эйэ тоҕо барбат. Бэйэтэ тахса бар хатыыр көрүм. Эй молодец молодец. Ынырык дириҥдик дириҥдик анньыбыта. Ээ, ол иһин. Ол иһин дии А? Сылаах буолуй. Ылан биһиэххэ. Ылан кэбисэ. Ыста ыста ыспыт. Көрүҥөрө бу дьаата. Кэтэ ол иһин. Уга хаалла бу. Күндү көрөөччүлэр кэлэр биэриигэ Күннэйи кытта салгыы билсиэхпит, мүөтү хайдах арааран ылалларын көрүөхпүт. Биир өттүнэн угабыт. Мин хирэм хараҕым мин үчүгэй да вообще хекилээн көрүммэккэ сылдьар. Чөй чөй баши красивайга. Пекке мин наадабыта. Эргит. Бу хойуу дии. Бу мас печелиная диэн. Дьэ күннэбин бу туһунан кэпсээрэ, маны хайдах оҥороҕун уонна туохха туһалааҕый?